Hi! Ngasi video sa maya makeup video mo manate ko. Ado, makeup video na talaga so ngasi video sa kanaro ado gitu kan bigan ko ko. Yam na kanaba video ay gani ko. Ay so makeup video sing ko. Comment da hangbirak pa yawi. Question maya mama ko. Ado mayam yengo ay comment da ko ay na kaya tentak na ko kumbaya ba do ra na kummi but tentak na samtak na hai ba do mayam yauri ba ko abadi ado gido mayam sang na ilay do ko matam sam na changi dina ko aduga makeup ay yengo mayam khajikra khangaga khajikra knowledge era tawsan ro ra di makeup to kaisu phajaro question sing do gi answer pi ga hai do na ngasi gi video se samjar pani mayam ko ai se khadi angang chen bani na ko school chappa de ki lai tak pi khot pi ba ma to bota ko comment mayam do loina I han do mayam ngam de ko ten tak na khum ba ya bo ra de khumme ko adu na tabi da khoi kha phajna taw na I khot ba do do matam ri changi adu na tonga na video mo na samjar pani mayam do kana na ba hai du na ko adu de mayam video se hau ba de loi fa bo yeng view yam na kana gani haina ina khanjei adu di video se hau detail da ko answer pi jar ke adu na question se mari nga khak lo khada ga sumai answer pe ke ba ko mayama lo khatna lai ra ga di video se am sang ani aduna ai mathang samjara ke sigi question sing je ko gi makeup ki maram da hang pa do adu gi dang ta answer pi do ne ba ko iraga thambani ba ko hasi para ke ko aduga mayam aina pa ba matam da maming gi sagai kai ka to adu gi do pronunciation do khajik dang so ba ta ga mayam nang nok na bi ga ko ngan piu ko ahan ba question hangbirei sana double cleansing to ba matung face wash ta to ga dra ba haibira o yum da kai da no na hai ba ko yung do ko ai se kaino gi ne ba ko adum se manipur ra di aina karimgan sara di khanga ro ba ko kasar gi ora ga di hoi ai karimgan skin ya ba ko adu di khanga di bat manipur ora ga di khanga ro ya duna manipur ora ga di ai se kasar gi ni double cleansing kamai to ba hai ba gi video ko I channel da already yaw bani ba double cleansing kram hai na to bani hai ba do adu gi do phajana yeng bi ro ba ko adu su ko ai music mate khak samtak na hai double cleansing se ahan bada koina oil base oiba product ama sinagani ko cleansing balm natraga cleansing oil adugumba masinarani ahan bada adugi matung da koina balm natraga oil se sinaraba matung da koina cleanser natraga face wash amana amuka mai se phajna da thok pidoni ba adugi do koina double cleansing to ba kawi kar mai to gani A to Z explain to ra gaina video ma sem na lai bani ado do chala geng view ai video gi link to ko I description da hapcharam ge adu do check to ko I hope clear biram gani ko hangbirei sana arambam prem lata okay question number 2 is na fazaye bronzer blusher medium skin gi amtang haibira o haiba premila yumnam na hangbirei ko thank you so much fazaye hairak gi bronzer blusher medium skin gi ko sigise medium skin gi bronzer natraga ikoi karamba makhal gi blusher se हाइबदी करम मचू की पामी नको आई फजन तौना हाइरके मीडियम ओरगना करम मचू लौगनी आई की याम नंगो बोरगना करम मचू लौगनी अदुगा खरा डार्क डस्की ओरगना करम मचू लौगनी बको आई की मेकअप प्रोडक्ट पुनमक तको आई की अंगो मीगी मीडियम टोन की डार्क की दमाया लोए तोंगा खाइदो लाइने बको मथक सुम थोंजरम के को आई की ब्लशर सिगा सुको पीच कलर ने आने खले को आई की पीच कलर की ब्लशर ने आबादो मलौ दो इसे मचू अमतंगदा अदुग लाओए बको मखल मखल मचू दो फंगनी स्किन की टोन पुन मकी तोंगा मचू लाई बनी अदम से मीडियम ओरगना की पिंक तसु मीडियम पिंक लेदना को याम लाइट होबा पिंक तो अदुगी दो याम ngो mi na sina deba aduga medium pink to na medium na sina deba aduga ki dark pink to na ki dusky khara kuchulation bana aduna sina deba any color puna mak ta ko red to ra sum khara sum mamjan bodo ki mamjan ba yaksan bodo adugi dana khara kuchulation bodo oideni aduga khara light thok pa ngan thok pa ki adugi dana ka do oideni ba ko ki angu ba adumai na mi da sina gani I hope ko mayam gyan ta bidong ne khane mathak da photo sum thola ke sum clear hoina ba ko ke ango ba mi gi medium gi adegi khara dark oi ba gi haina ko question number 2 khum gre ko house question number 3 fix se kap pa matung da humang sarok labadi powder desin ba ya abra hai ba ko fix sai se ra ki makeup fixer se kap pa matung da ko khoina makeup se tawra matung da lower matung da ko humang ka sarok ko adugi mathak tu da powder te ba ya abra hangbiri ba ko hangbiri sina ranjita chenu ranjita ko
hoi Ranjita taisan ba yai but ikoi na ko humang se saure khala se ko hojik ai mai se humang saure aba humang doi mathak tuga ikoi na direct compact hajlaga di ikoi gi yengone chot na leiba mai du da ko ikoi gi akang ba powder se smai taisan ma matam da page ikoi gi da taraga ikoi makeup to phajare ba ko ikoi gi brown patchy ore le ga ba makeup to aduna kar mai ta gani ha ba da ko ikoi gi dry tissue ma thambiro any akoina chato ko to ko madam da ko gi purse sum pui dana ko adu da tissue gumba compact adegi humai macha gumba ti me am ngo friend macha su phang bani ba ko adu do khara dum carry to na chat pi ba ahan bada ko gi dry tissue dana mai sti ko ko hi police maina nam thok piro humang sing do adu ga humang sing do kange ha ba matung da akoina compact na buka dum ta jap to ni mata ra su to na makeup to phajana to di ba ko product sing do dum apha ba sum sina gi ba adegi makeup to phajana to gi bo ra ga di amuka hanna competition bagi darkar ta de ba makeup to ka inta melt oi ro ya ba humang agi saura ga su ko humang saura ga su humang do koina takhat ta bi da sum poli poli sum na pho ki ba ta ra ga di makeup to ma pop kai na adum lai ga ni ai gi summer yam na sa ba matam da kara mai na makeup to ga ni haina khangning ba ta ra ga di video yang bune channel sida ko adu sum sala yang biro description da link hapchiram ge adu dani there hoi adum na kai gumba face powder habdi complex sum taining bo raga su aina hai ba mong du da ahan bada humang sing do akang ba tissue paper ma lawraga phajana face ko gi mai da sisina ba ya ba tissue paper ni ko mayam tissue paper sa jo gi gi khara khara kang ba yam na kan ba tissue paper la idana ko adu dana di katang nungai roi phazaroi aduna yam na soft oi ba tissue paper akang ba ma lawra ga mai do ahan ba da humang sing do na thok piro adu matung da hoi compact na sum touch up to ba yai kai kai de ko khangjin du achoi pa mai da di ai koi na powder thajin ba ya de ko ma ha sir kai de sir question number 4 Krylon ga foundation ga je khetna bam ta haibira o ichi haiba ko ke dipali na hangbirakpa adamai je Krylon ga foundation ga hai je khagi Krylon mogi Krylon gi palette to adu gi do male ba ko ado there khagi Krylon hai je khagi brand name mani ba ma je brand name ming mani example oina khoina mama earth lairi Swiss beauty lairi Maybelline adegi PSC adamai hydra ne adu gi do ne ba ko ma je brand name mani hoi Krylon gi magi foundation stick foundation lakpani magi aduga magi palette lakpani concealer corrector palette ama adu gi do ko yai ko khoina singje ko aduga full coverage oiba khagi humang sauraga sum kok ta khot ta bi do adu do oi bani ba Krylon gi magi concealer kai to hoi adu gi to na makeup to ba yai kai kai de hoji question number 5 last question oi deni ko habdi question manga khatang par ga hoji se ko mathang da dum mayam sum khangan bi ro ko kana ba oi ga de mathang sum para ga mayam da sum answer bi rakhe ko hoji je kaino ta hangjage Johnson's baby oil na face massage to ya bro sensitive skin da ko si is ss asma ansari pronunciation ji da sorry ga jang ku ko asma magi sigi question je ko gi video ani hum da sum hangri ba ko gi Johnson's baby oil na mas de gi ha dai sum yeng bi ko viewers ni ko thank you do magi video yeng bi bagi hoi gi Johnson's baby oil je ma je baby oil ni na ai ko na sinarasu ai ko gi mai da adegi side effect oi ba ma du di oi roi ko but ma se baby gi oi na ga to ko semak pani na ko na sina ba matam da kana ba do phangoi ba ko angang da kana ba gum na ai ko da kana roi maram di ma je angang gi oi na special semak pani na ko aduna mai da kai gum ba massage ki da magda sina ni bo ra ga di press called coconut oil hai na phang bani ko coconut oil na hai ra ko ai ko gi sum kok ta ga dai ba uv thau do adung do mai da sina ga banate mai gi oina tonga na khoi gi cold press coconut oil haina phang bani ba ko adu gi do khajitang aphaba brand da lawraga sum sizna biu ko khajitang aphaba brand da lawraga sina biu khoi gi offline da waraga na sum storage ala sum hang biu ba ko khoi gi mai da sina bi da makta press call coconut oil piu na hairo na traga khoi gi online bi ko sum kapta yai kai kai de so me am ngasi gi video se
sikatani I hope mayam ngasi gi video se mayam da kana biram ngane na khanjai hoi ado kana bi batar ga di ko comment da hairo ko aduga any makeup ki maram da sum hanging ba question kai ka lai bodo hang biro sum ai smile ngasi smile ko sum answer picture ke mayam da comment da sum hang biro aduga haibira mo ko smile to video se sum mayam sum yeng bra yeng ba pam da bra aduga sum haibira mo any question suggestion inquiry kay kag sum lay batare so ito na comment dai biramo aduga mayam please support to wala pi kanu like to view share to view aduga channels na no changra ko na subscribe to view ngasi kiti mayam video sa matanga sida so loy chanjara bye